Orang kacang panjang. Jadi Sedikit keluar. kita dulu ya. Aska ayo. Oh, siapa yang duluan? Ayo. Gambreng. Naila dulu. Naila. Alayum gambreng. Ipa. Dua. Pimpa alayum gambreng. Alia. Ayo, ayo, ayo. Kakak diam aja, kakak diam aja. Diam, udah loncat. Kalau nggak kuat lepas. Jangan begitu. Sekarang adalah Ipa. Kakak di posisi dulu lah. Dimulai dari sekarang. Satu, curang. Satu. Yeay. Lihat guys, dia gelantungan guys, kayak monyet guys. Ya. Ayo, dua, tiga. Oke. Ayo, ayo. Pegangin dekat sini. Jangan dulu. Jangan dulu, jangan. Jangan dulu, biarin. Kalau nggak kuat, Ade langsung jatuhin, tapi Ade kalah. Mau menang apa kalah? Ayo, ayo, ayo. 15 detik. Dari sekarang. Kok kayak lumba-lumba ya? Nggak nyampe 5 detik. Nggak nyampe. Dia menang berapa? Nanti ada itu kameranya ya, sama ya. Sekarang terakhir Aska. Mulai. Ayo Aska, dimulai dari sekarang. Oke. Ayo, ayo, ayo. Berapa? Hah? Nanti. Oke, sekarang pemenangnya kita hitung ya guys. Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Jadi yang menang yang juara satu harus pilih minuman. Ya, pemenangnya juara satu adalah Naila. Silakan pilih. Oke, silakan diambil. Nggak jadi deh ini aja. Boleh, silakan. Juara dua. Ya, maka Karena mamanya yang menang, anaknya yang Kita milih ngedet hadiah. okay guys, thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Aku mau Naila dan Alia. Be careful, bro. 破坏像无脸危险 all around. Attack, pretend you don't know. That's how the story goes. 没人在意 now， 一样的讲义 wow， 就像是翻越日历，很快就遗忘掉。一样本性 ，I'll put it on you。一样的个性 ，I'll put it on you。You can see my footprints on the concrete. Everything I pictured all around me. Gave one final warning, yeah. They calling for this shit. Hai guys, hari ini aku lagi di mana? Ya? Dan ini lagi mau joget nih. Ini. Atau aja dari jauh anakku. Aska, Dari guys. Hei, bibi cepet. Kita lagi main joget, tapi nggak tahu apa. Nih Aka. Halo. Aku dapat ini. Sama. Tapi aku cuma ini sih. Tapi gara-gara aku dikasih ini, jadinya aku mau. Bye guys, aku mau joget. Bye bye. See my footprints on the concrete. Everything I pictured all around me. Gave one final warning, yeah. They calling for this shit. 有些桀骜不驯，有些不可思议。有了些争议，不过只是我谣言而已。有些身不由己，不做损人利己。迈出的步伐一直努力，努力再努力。Things sure enough. There's a monster coming from the forest. Ship gain glorious. Run through the city with a message for it. Big things sure enough.